Hei, Ulli on siin. Tahaks öelda, et peale seda Toolhalli videot naaseme tavaprogrammi juurde. Kuid ma päris täpselt seda vist öelda veel ei saa, sest et mingisugust tavaprogrammi veel ei ole tekkinud. Ütleme siis, et naaseme autode juurde. Täpsemalt täna siis teie ees on autopersoonilugu 2 ja seekordne räägib siis minu teisest autost, milleks oli siis Volkswagen Transporter hüüdnimega Memevan. Memevaniga on mul palju lõbusaid mälestusi, millest 2 jõudsid isegi mu introsse, aga nendest räägime siis, kui aeg sealmaal on. Memevani kahjuks enam ei ole, nii et selle asemel, et auto ümber ja sees ringi tuuritada ja rääkida ja näidata, on tänane video natuke rohkem nagu slideshow. Memevan oli siis Volkswagen Transporter T4 kerel ja aasta oli 2000, kui ta tehasest välja tuli. Kapoti all oli tal pisikene 1.9 turbodiisel õmblusmasin, millel oli siis meeletud 50 kilovatti, mis ta surus läbi 5 manuaalkäigukasti otse esiratastesse. Meie kätte jõudis ta 2017. aasta detsembri alguses ja ta oli meiega umbes 4 aastat kuni 2021 aasta oktoobrini, mil sai ta maha müüdud. Ostetud sai ta selle mõttega, et kuna mu vanematel on siis maaplats, kus mingisuguseid ehitisi peal ei ole, et siis võiks olla seal mingisugune äge kuur, kus hoida asju ja suvel ka näiteks seal sees ja ümber asju talitada. Jah, Transporter ei ole küll kõige suurem, aga valitud ta sai. Ostsime ta koos isaga siis Tartu lähistelt ja esialgu rooli istudes, arvestades, et ma tulin Audi 80 pealt, nagu te eelmises videos siis teada saite, oli tegelikult päris hirmus selle suure kolakaga sõita. Aga õnneks, kuna tal olid siuksed suured peeglid, mis näitasid väga hästi, tal põhimõtteliselt nina ei olnudki ja tagumik oli põhimõtteliselt sein niimoodi otse sirgelt alla, siis õppisin üsna kiiresti ära, kuidas sellega sõita ja sain asjad käppa. Kuna ta oli lühikese teljavahega buss, siis tegelikkuses ma soovitaks seda absoluutselt kõigile, kuna linnas näiteks parkida ja manööverdada teiste autode vahelt oli tegelikult imelihtne. Ka algaja juht saaks sellega hakkama ja see on tegelikult väga hea auto, millega siis õppida sõitma. Suhteliselt esimesest sõidust, ostukohast siis Tartusse tollajasesse Arki, armusin ma sellesse autosse või bussi nii ära, et maale lihtsalt platsi peale ära parkida ta elupäevade lõpuni ei tulnud enam kõne allagi. Sellega sõitmine oli ka selline elamus, et no sellest tuli ikka viimast võtta. Ja viimast ma temast võtsin. Kõik talved, mis ta minu käes oli ja millal ta siis sõitis, veetsin ma rohkem aega külg ees kui otse sõites. Niimoodi sõites paratamatult juhtub õnnetusi. Eks nii mõnigi kord suutis tagaots siis esiotsast möödasõitu teha, aga ikka juhtub. Suurem seik driftimisega juhtus kohe esimesel talvel, kus ma leidsin siis lume alt üles Ohutussaare
ja tagarattaga päris õnnetult suure hooga sinna otsa sõitsin niimoodi, et velg läks kõveraks ja velje ja kummi vahelt hakkas siis õhku välja tulema. Ilmselgelt tuli see kohe kiiresti ära vahetada, aga minul endal tol hetkel ei olnud tööriistu käepärast. Nii et sai helistatud siis sõbrale ja saime siis kokku Olerexis, kus oli plaan hakata ratast vahetama. Niipea kui tungraud jõudis Memevänile külje alla, siis saime kohe aru, et nii ei saa asju ajada, sest et see oli tavalise auto tungraud ja oma maksimum tõsteastmes siis ta jäi mõned millimeetrid puudu Memevänni põhjast. Õnneks oli minuga kaasas siis üks minu parimatest sõpradest, kellel tol hetkel oli puitküttega kodu. Nii et ainuõige lahendus oli osta Olerexist 40 liitrit puitu ja laduda siis puidust riit tungraua alla, et tungraud ulataks bussi põhja alla. Ühesõnaga me sõitsime välja puruks ja nüüd, kuna meil tungi ei ulata auto alla, siis me ostsime kuradi puitu ja paneme selle tungi alla. Kasutada. Nüüd keerame ratta alt ära ka. No mul kässe peab ei tegelist. Ei, mul ratas on maas veel. Läheb alla tagasi. Türa küll. Autistlik, saab üks öelda. Jaan, taad, ma annan sulle padja ka või? Oota, kus see koht on? Ikka päris ausalt on kuradi kõver raisk. On. Selle 4 aasta jooksul olen ma vahetanud siis eelsüüteküünlad, olen vahetanud siis eelsüüteküünalde aju või selle relee, mis juhtis neid. Olen vahetanud kõik pidurid, vahetasin täies pikkuses sumpa välja, käsipidur tuli ära timmida, sest et see sai ikka väga palju kasutust. Taastasin kõrgsurve pumba ära, kenekas läks tossamuni, et kenekas sai vahetatud. Kere tuli korda teha, nii et karbist lõikasime tüki välja ja sai siis sinna uus asemele keevitatud. Lisaks sellele ütles mingi moment ka käigukast ülesse, nii et käigukast sai vahetatud. Igasugused rooliotsad, igasugused puksid ja kõik sinna juurde kuuluv. Erinevalt siis Aadust, kõiki asju sai vahetatud ühe korra, mitte korduvalt. Nii et sellest aspektist oli ta juba palju parem masin kui siis Aadu ja ilmselgelt ma kasutasin teda palju rohkem ka kui Aadut. Räägime korra ka lisavarustusest või Memevänni puhul siis rohkem auto sisust. Lisavarustusena tehasest oli tal ainult tagaklaasi soojendi, mis ei töötanud. Lisaks tagaklaasi soojendusele olid tal siis vändaga aknad ehk jõusaaliaknad. Iga kord, kui raadiolevi ära kadus, tuli mul vasaku käega siis trenni teha ehk kerisin akna alla, tõstsin sealt raadioantenni taas taeva poole ja aken tagasi kinni, kuniks siis järgmiste aukudeni, kui antenn jälle alla kukkus. Originaalraadio oli kadunud sealt juba siis, kui auto minu kätte jõudis ja algupäraselt minu käes siis oli mingisugune lihtne makk, mis andis siis muusikat välja läbi 2 pisikese kõlari, mis olid 3-vatised ja need asusid siis kohe seal esiklaasi juures. Ilmselgelt muusikat oli kuulda vaid ainult ette ja tagatoas või tagapingis siis oli kuulda ainult teemüra. Tagapingist rääkides, siis tagapink oli eelmise omaniku poolt natukene tahapoole nihutatud, et tema lastel oleks rohkem ruumi. See oli poltidega põranda küljes kinni ja need olid lihtsasti eemaldatavad. Tagaistme turvavööd ei olnud siuksed 3 punkti turvavööd, et nad ei tulnud üle õla, vaid nad olid 2 punkti ehk sülepealsed siis turvavööd, mis ei olnud eriti turvalised. 70-ga äkkpidurdades tuttav istus siis täpselt keskel ja niipea kui äkkpidurdus tuli, oli ta põhimõtteliselt esiklaasis. Ta lendas lihtsalt läbi selle keskmise turvavöö. Nii et alates sellest päevast keskel keegi istuda ei tahtnud ja Memevänist kui 5-kohalisest bussist sai siis 4-kohaline kupee. Memevännil olid ka igasugused elektriprobleemid.
Algusaastatel päris tihe probleem oli näiteks see, et ma lihtsalt sõitsin ja üks moment kõik raadio läks kustu, spidokas läks kustu, tuled läksid kustu, justkui terve auto oli siis välja lülitatud, aga mootor töötas ja ma sain ilusti sõita. Paar pauku vastu keskkonsooli ja kõik elekter tuli ilusti tagasi. Aga õnneks ta parandas ise selle ära, ma ei tea, mis probleem seal oli, aga mingi moment see probleem kadus ära ja ei tulnud kui üldse tagasi. Tagasi mõeldes võis olla probleemi põhjuseks süütelukk, sest et Memevänil oli põhimõtteliselt keyless go funktsioon. See tähendas seda, et talviti, kui ma läksin hommikul tööle, siis ma sõitsin ilusti tanklasse, võtsin võtme süütelukust välja, niimoodi, et auto jäi käima ja siis ma sain ilusti uksed lukku panna, buss jäi parklasse soojenema, nii kaua, kuni mina võtsin omale kohvi. Soojenemine on muidugi väga kõva sõna, mida kasutada selle puhul, mida siis Memevän tegi. Reaalsus oli see, et nii kui temperatuur kukkus alla 0, siis üldjuhul Memevän ei suutnud siis jahutusvedelikku soojendada töötemperatuurini, mis on siis kuskil 90 kraadi. Kuna tal oli sükene pisikene 1.9 õmblusmasin kapoti all, siis see väga suurt soojust ei genereerinud ja kõvasti pähe andes napilt sai äkki 80 kraadi kätte, kuid enamasti oli ta sükene 60-70 kraadi. Mis tähendas seda, et kui temperatuur kukkus juba kuskil sinna -20 lähedale, siis oli oi, kui külm sõita selle suure konservikarbiga, mis ei soojendanud väga sisu. See pisikene õmblusmasin kapoti all, see väike 1.9 TDI oma 50 kilovatiga oli nii meeletult võimas, et kui tehas ütles, et 0-100 kiirendus on 27,5 sekundit, siis meie suutsime mõõta 4 inimesega pardal ja natukene asju ka, 0-100 oli kuskil 50 sekundi tuuris. Sellest hoolimata jätkus tal piisavalt jõudu, et minu esimest bemmi skiibi peal või konna peal siis ilusti transportida ülesmäge remonditöökojani. Jah, ma sõitsin suhteliselt aeglaselt, aga sellest hoolimata ma jõudsin kohale. Memevän oli ground clearance'i poolest piisavalt kõrge, et enamus kohtades mind mitte hätta jätta. Sellega seoses siis talvel sõit lisaks küljetamisele oli väga mõnus ja väga mugav. Ma sain igalt poolt läbi ning kui parasjagu ei olnud talv, oli suvi, siis ma võisin ka igasuguste aastate peal mütata ja parkida sinna, kus ma tahtsin, kuidas ma tahtsin. Üks lõbus mälestus veel Memevännist oli ka see, kui ma pöörasin ühel ristmikult siis vasakule ning külgmine liukuks lihtsalt eest ära kukkus. Seal all on rullik, mis andis siis otsad ja uks kukkus eest ära, nii et see tuli mul siis ära vahetada ja peale seda ma sain sõita kuskil 3 aastat, enne kui ka see rullik otsad üles andis ja see sama juhtum uuesti aset leidis. Lisaks sellele, et kere oli siis karpide juurest roostes, leidsime roostet ka veel huvitavatest kohtadest. Üks moment lakkas signaal töötamast ja hakkasime siis uurima, milles peitub probleem. Ja probleemiks oli see, et rooli sees need kontaktid olid täiesti ära roostetanud ja ei andnud enam ühendust. Nii et signaali tagasi toimima saamiseks pidime sealt korralikult puhastama. Mingi moment jäi mul ühest teisest autost üle üks Kenwoodi makk. Kuna Memevänni heli oli ikka parajalt jama, siis võtsin vastu otsuse, et tuleks ära vahetada kõigepealt makk ja siis kõlarid. See Kenwoodi makk lisas väga palju välimusele ja ka funktsionaalsusele juurde, sest et sellel oli nüüd auksikaabli võimalus.
vanad 3-vatised kõlarid, mis olid välimuse järgi oma siis aja täiesti ära elanud, asendasin ma nüüd 30-vatiste kõlaritega ja see heli, mis sealt tuli, oli hoopis teine maailm. Jah, ta ei olnud mingisugune showcar, aga tavakuulajale oli päris võimas heli võrreldes sellega, mis seal ennem oli. Kuna aga ma ei ole elektrik ja elektrist ma mitte midagi ei tea, nagu ma olen juba korduvalt öelnud, siis kõlarite ühendamine oli minu jaoks suurem peavalu. Ma ühendasin neid mitu korda, sest et mul ei olnud mitte mingisuguseid korralikke vahendeid, et neid ühendada. Küll ma teipisin ja niputasin neid juhtmeid kokku ja varem või hiljem need juhtmed lihtsalt vajusid üksteise küljest ära ja üks või teine kõlar lõpetas siis töö. Mingi moment oli mul natukene rohkem teadmisi ja ma olin juba nii vihane, et need kõlarid pidevalt koostöö lõpetasid, et ma sõitsin lihtsalt Oomi poodi, ostsin lõpuks ometi kuumuse käes väheneva siis kummiümbrise juhtmetele ja sulatasin need juhtmed korralikult kokku ja siis enam seda probleemi ei olnud. Kuna memevän oli parajalt kõrge, siis päris tihti sai ka katusele ronitud, et vaadata siis näiteks kiirendusi või midagi muud, lihtsalt võtta päikest, nautida ilma või siis niisama näljapiltide tegemiseks. Nagu Aadu videos pildi pealt näha oli, siis memevän oli lisaks ka põikimisele ja niisama pullitamisele ka väga kasulik tööloom. Ta tõi ära siis minu kõige esimese bemmi, nagu ma juba mainisin, ning lisaks aitas ta siis kinniste piduritega Aadut vedada põllunurgast töökotta, mille vedasime siis suhteliselt lähedale nööriga ja kui oli juba päris ukse juures, siis me lükkasime ta lihtsalt sisse niimoodi, et ma sõitsin siis memevänniga Aadu taha ja lükkasin ta lihtsalt niimoodi sisse. Lisaks sellele panustas ta Aadu pulmarongi saamisele ka sellega, et ma sain tänu memevännile hästi palju igasuguseid autojuppe pidevalt transportida ja seda siis ökonoomselt. Maantee peal võttis ta kuskil 5 liitrit 100-le, linnas kuskil 7, mis tegelikult on hämmastav siukse suure kolaka kohta, millel on nii pisike ja jõuetu mootor. Kui mehaaniliselt kandsin ma enam-vähem tema eest hoolt, vahetasin ära need, mis olid siis kohe vaja vahetada, siis kere eest ma nii väga hoolt ei kandnud, nii et ma pole üldse pahane, et ta nii rooste läks. Terve selle 4 aasta jooksul sai memevän ainult 2 pesu ja ühe selle sai ta siis hästi rauase veega. Enne pulmi lasin ta siis mehaanikul üle vaadata, sest et plaan oli see, et memevän osaleks ka siis pulmarongis. Mehaanik vaatas ta üle ja ütles, et kuule, peaks rihmad ära vahetama, sest et me ei tea, millal need viimati vahetatud on, pluss ma olen sellega juba üsna palju sõitnud. Tol hetkel ma muretsesin selle üle, et kuidas siis pulmadeks rahadega on ja ütlesin, et ei hakka selle peale praegu raiskama, vaid teeme peale pulmi need rihmad ära. Kerime ajas natukene edasi ning kuskil 20 päeva enne pulma läksime koos Ketoga siis Maci Drive-In'i ja Maci Drive-In'is ootasime järjekorras ja kui eesmine auto hakkas ära liikuma, nii andsin mina siis gaasi, siis käis klõps ja mootor oli kustus. Üritasin käivitada, kuid käima enam ei läinud. Drive-In'ist tuli siis lahkuda Volkswageni kujul, ehk siis me lükkasime selle Volkswageni sealt lihtsalt läbi ja siis hakkasime uurima, milles viga oli. Viga seisnes siis selles, et need rihmad olid siis kinnitatud ühest kohast sükse käbiga ja käbi oli siis poldiga mootori ploki küljes kinni. Ja keegi kunagi oli tõesti vahetanud neid rihmasid, kuid ta oli selle poldi liiga tugevasti arvatavasti kinni pingutanud. See polt lihtsalt ütles aidaa, tegi krõpsti ja käbi koos kõikide rihmadega
lendas siis oma koha pealt minema. Suurema tõenäosusega olid klapid peas, aga seda me lahkama ei hakanud. Mõtlesime lihtsalt, et memevänn on meid teeninud küll ja viime ta siis pensionile. Peale mootori kokkujooksmist seisis ta mehaaniku platsi peal päris paar kuud, kuni siis oktoobris lõpuks mõtlesin pulli pärast, et paneks ta 500 euroga müüki. Järgmine päev tuli mulle kõne, tulid inimesed vaatama ja kohe ostsid ta ära ka. Suurema tõenäosusega nad lihtsalt vahetasid mootori välja, sest et kuskil pool aastat peale seda oma imestuseks üks moment avastasin, et seisan foori taga, memevänni taga ja ta siiani täitsa sõidab ja täitsa elab. Kes teab, kunagi ehk ostan tagasi. 4 aastat, päris palju peavalu, aga hästi palju pulli ja väga häid mälestusi. Selle komplektina on memevänn tegelikult üks minu lemmikuid autosid, mis mul kunagi olnud on. Ja kuigi teda mul praegu ei ole, siis äkki õnnestub tulevikus tõesti ta tagasi osta ja teha veel rohkem mälestusi. Seniks aga, kui sulle meeldis see video, siis julgelt vajuta like'i. Kui sulle meeldib, mida ma teen ja tahad näha ka minu tuleviku seikasid, siis vajuta kindlasti subscribe. Ja kui sa jõudsid siia video lõppu, kommenteeri alla kommentaariumisse, tule tagasi memevänn. Et memevänn leiaks ilusti oma tee tagasi oma kõige soojema pere juurde.